Evo ga, napravi se potlak, ne može izvaditi žlicu iz usta, makni da vidim. Malo mi je tamno, čekaj da moram malo više svjetlo napraviti. Šta ću napraviti, budalo žena? Evo ga. Potlak se napravio. Lara je sad papala, tu je. Malo kašice od Hipa Breške, evo je, to je ta. A stara ima žlicu u ustima i ne može svojih dva, nije se potlak napravio. Ok, je smiješno. Ali gledaj, nije tako loše, s tim se može živjeti jebote. Dosta. Okej. Uspjela je! Bravo, stari! To je lajna krpa, ne tvoja jebote. Ma boli me kurac jebote, žlica mi je ostala u ustima jebote. Okej. Bokić.